Alhamdulillahilladzi an'amana 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwatu iman rahimakumullah. Setelah Allah Subhanahu wa taala mencoba kepada malaikat untuk menerangkan apa yang Allah sebutkan dari nama-nama yang ada di muka bumi, dan ternyata mereka tidak bisa melakukan karena memang tidak diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah membuktikan perkataannya bahwa Ia mengetahui apa yang ada di bumi dan di langit dengan memerintahkan Nabi Adam untuk menerangkan nama-nama yang Allah sebutkan. Maka Nabi Adam alaihissalam kemudian menyebutkan nama-nama tersebut. Ini adalah Jibril, ini adalah Mikail, ini adalah Iblis. Kemudian semua yang ada di muka bumi ini disebutkan oleh Nabi Adam alaihissalam. Dari kisah ini kita mendapatkan ibrah bahwa Allah Subhanahu wa taala sedang mengajarkan kepada kita menghargai pada yang memberi, walaupun wasilah yang diberinya itu harus dihargai. Sejak kieu Allah teh marentahkeun ka Nabi Adam dan ka para malaikat termasuk iblis untuk bersujud menghormati Adam teh. Eta teh hakikatna untuk menghormati Allah. Ngan ujianna tak melalui Nabi Adam. Da urang ge ai ka Allah langsung moal aya anu teu kersa. Tapi ketika diperintahkan pada sesuatu yang terkadang lebih rendah daripada kita, maka itu ujian. Ta iblis teh teu emut ka dinya nah. Yang nu marentahkeun teh Allah gitu. Bukan hanya karena Nabi Adamnya saja, tetapi Allah. Siga urang ninghareup ka kiblat kana Ka'bah. Ka'bah berbentuk bangunan dari batu. Mulia mana urang jeung batu Ka'bah? Mulia mana? Jeung naon bedana jeung batu-batu nu sejen gitu. Nah, nepikeun ka Umar bin Khattab nyebatkeun ka Hajar Aswad nyarita itu lain monolog. Ini alamu anaka hajarun datang fa'u wala tadurru. Abdi apa anjeun teh batu teu mere manfaat teu mere madorot. Walaula anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu kama qabaltu. Lamun abdi teu ningali Rasul nyium anjeun cadu kudu nyium anjeun. Kan baheula oge teh nu atos-atos geus kabuktian kacidak menyesalna Umar bin Khattab menyembah berhala. Tapi ayeuna sarua batu deh kudu dicium. Tah lamun teu aya parentah ti Allah mah cadu cenah naonna. Nah berarti wa rahimakumullah ujiannya itu adalah taat kepada Allah itu pada apa yang diperintahkannya, bukan kepada Allah. Allah mah geus pasti menghormati. Nah maka iman rahimakumullah, Allah sedang mengajarkan juga memberikan peringatan kepada para malaikat bahwa Nabi Adam alaihissalam itu adalah wasilah Allah untuk membuktikan, menguji ketaatan. Kemudian yang kedua, iman rahimakumullah, dari kisah ini juga kita mengetahui bahwa keutamaan ilmu dan orang yang memiliki ilmu itu adalah lebih tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bahkan melebihi para malaikat yang pekerjaannya, yang karakternya itu yusabbihuna bihamdihi. Kemudian wa nuqaddisu laka ya'aluna ma yu'marun wa la ya'suna Allah ma amarahum. Eta teh bentuk amalan-amalan. Tapi ternyata oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Adam diberikan ilmu sehingga penghormatannya itu
pada ilmu yang dimiliki oleh Nabi Adam dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi tanya rasa kapelma aya nu langkung sepuh yuswana ka budak anyar keneh kamari, tapi ilmuna luhur nepikeun ka budak daek dina kursi dititahna kursi malah titah nyarita ka sepuh anu atos sepuh. Tah eta teh lain ka ngahormat budak-budakna hungkul, tapi kana ilmuna. Ilmu ti mana? Ilmu ti Allah. Sakumarina surah Al-Mujadilah yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Jadi keutamaan di dalam Islam itu menghormati, memberikan penghormatan itu justru bukan pada harta atau pada jabatan, tapi di Islam diajarkan menghormati seseorang itu karena ilmunya. Nah, dan diberi pahala lamun orang menghormati ilmu dan orang yang memiliki ilmu. Sebagaimana malaikat, makhluk yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, mereka menghormati kepada Nabi Adam. Demikian pula pada mereka yang suka mencari ilmu. Wa innal malaikata la tad'u ajnihataha lit-talibil ilmi. Nah, malaikat itu meletakkan sayap-sayapnya kepada orang-orang yang sedang mencari ilmu, ridwan bima talaba, merasa ridho dengan apa yang mereka cari. Kemudian dalam hadis yang lain, maistama'a qaumun majlisan, tidak ada berkumpul suatu kaum dalam suatu majlis, yazkuruna fihi yadhkurunallaha fi, berzikir, mengingat pada Allah Subhanahu wa taala, kemudian juga membicarakan ilmu, kecuali hafathumul malaikatu, malaikat itu mengelilingi mereka. Ai malaikat teh makhluk anu penuh kebaikan. Lamun malaikat aya ngeureling di hiji tempat, geus pasti eta teh kebaikannya ada di dinya. Nah, oleh karena itu ikhwat iman rahimakumullah, Islam mengajarkan menghormati manusia itu karena ilmunya, sehingga Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang mencari ilmu. Yang ketiga, para ulama juga berbeda pendapat. Kayak anu lebih mulia mana? Lebih mulia teh malaikat atau manusia? Ada yang mengatakan lebih mulia adalah para malaikat. Ini banyak ayat-ayat yang menyebutkan ibadul mukramun la yasbiqunahu bil qaul wa hum bi amrihi ya'malun. Dalam surat Al-Anbiya 21 26 27. La yasunallah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun dalam At-Tahrim. Kemudian Fatimah rahimakumullah, pendapat yang kedua, manusia lebih mulia ketimbang malaikat. Nah, sampai dalam surah Al-Baqarah sebutkan ulaika hum khairul. Nah, mereka itulah sebaik-baiknya makhluk. Nah, tapi bagi kita yang lebih mulia manusia ataupun malaikat itu tidak menjadi permasalahan. Yang harus kita ambil, kita pun bisa sama semulia malaikat jika kita mengikuti perintah Allah. Dan bukti yang nyata, Nabi Adam melalui ilmu yang diberikan oleh Allah, juga nabi-nabi yang lain termasuk Nabi Muhammad yang sangat dimuliakan dan dicintai oleh para malaikat. Kemudian wa timar rahimakumullah, di ayat itu juga dikatakan bahwa ini a'lamu ghaibas samawati wal ard, sungguhnya aku mengetahui apa yang gaib yang ada di muka bumi. Nah, wa timar rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala juga membuktikan bahwa semua perkara itu yang gaib di muka bumi hanya diketahui oleh Allah. Kita juga kalaupun mengetahui perkara yang gaib hanya apabila melalui Rasulullah SAW. Bagaimana ucapan oleh para ulama bahwa yang gaib itu adalah wa innama yu'lamu bi khabaril anbiya'i sallallahu alaihi wasallam. Hanya diketahui jika ada kabar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan akhirat, namun kapayunnya siksa, ada neraka,
kenikmatan surga itu kan perkara yang gaib. Demikian pula yang telah lalu itu juga semua perkara yang gaib. Tapi itu diberitahukan karena Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi pun juga tidak akan tahu kecuali diberitahu oleh Allah. Dengan ayatnya eta aya anu ngadihar istrina, kemudian setelah mendihar hayang balik deui. Ngadihar teh nindir talak, siga indung urang maneh mah maksudna teh hayang nalak tapi teu wani langsung. Jadi nyindiran. Aya hiji waktu beureunan aya kahoyong ka istrina teh. Istrina teh teu wantun, "Ke heula Abah." Bagus aki-aki deh. "Ke heula Abah, aya abi teh geus ditalak atawa henteu?" "Henteu Abah mah teu ditolak." "Nah atuh make nyarita abi siga indung Abah cenah." "Nang teu nolak abi mah." Magabluk si Abah teh. Istrina embung da sieun geus ditalak ditajong si Abah. Tapi kana jengkang teh. Teras we nyumpingan ka Rasulullah SAW nyaritakeun kitu. Tah Rasul teh cicing teh langsung ngajawab. Nah, da can aya wahyu. Nembe saat tasabaraha waktos lungsur qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zawjiha. Memang lungsur. Nah ini dalam surat Jin juga sama. Wala yusiru ala ghaibihi. Allah tidak akan menampakkan perkara yang gaib illa man irtada min rasulin, kecuali yang diridhoi dari para rasul. Tak lamun aya nyebutkeun dukun, paranormal, orang pintar, teminum telaak, orang pintar dan sebagainya katanya eta teh wadul, bohong. Bahkan kan para jin juga yang gaib tidak mengetahui perkara yang gaib. Buktinya ketika mereka dipekerjakan oleh Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu berpegang mengawasi mereka, bertelekan pada tongkatnya. Kemudian ketika tongkatnya itu dimakan rayap dan sudah rapuh, potong, gerpak we. Nabi Sulaiman meninggal dunia. Tah jin teh karek apa? Nabi Sulaiman geus maot sabab geus gerpak itu teh sudah lama. Bayangkan sok lamun tongkat dimakan rayap sabrarila. Ini juga bukti bahwa jin juga tidak mengetahui. Mereka itu hanya yastariku sam'a, itu mendengar kabar-kabar yang Allah bawa dari langit untuk di dunia. Taku Allah teh dibaledogan ku sihabun, anu dari bintang-bintang dilempar jin-jin yang mencari obar-obar langit yang bohong. Nah oleh karena itu wa ta'imar rahimakumullah, Allah mengetahui ghaibas samawati wal ardh, termasuk penciptaan Nabi Adam dan semua yang akan terjadi dari apa yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan ketika Allah menunjuk Nabi Adam. Itu sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika para malaikat seolah-olah mempertanyakan, apal Allah teh gitu. Apal. Namun di akhir ayat sebabkan ghaibas samawati wal ardh, Allah mengetahui yang gaib di langit dan di bumi. Kemudian wa'alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, dan Allah mengetahui apa yang kalian tampakkan dan apa yang kalian sembunyikan. Ini menurut Ibnu Abbas, malaikat ketika Allah mengatakan ja'ilun fil ardi khalifah, eta teh kanu dikedakeuna ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Tah eta teh aya nu ditemrakeun sakitu, aya nu jero hate teh kedal. Naon jero hate teh cenah? Naon urusan Allah nyiptakeun makhluk anu tidak lebih mulia kan urang nu paling mulia. Nah kitu malaikat ngan teh kedal. Ya urang kan nyarita teh nya aya nu ditemrakeun nu aman tah nu jero hate mah kitu. Bu abi geulis teu? Geulis. Nu jero hate mah aya tambahan tah. Tapi geulisan urang tah eta teh wa timar makhum Allah mengetahui, termasuk karetegna hati malaikat ketika mengatakan kan urang anu paling mulia teh urang kan anu deukeut jeung Allah Subhanahu wa taala teh. Maka iwati iman rahimakumullah, orang-orang yang beriman itu
Jangankan dalam perbuatan yang nampak, pada perbuatan-perbuatan yang sir di dalam hatinya juga dia akan menjaga. Lamun orang sadayana dina sir wae oge geus hade, insyaallah nu ditembakeun ge hade. Tapi lamun misalna nu di dina goreng eta teh sanajan ditembakeunana hade goreng. Da nawatna niatna sikina memang goreng. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngalebetkeun urang ka jami-jami anu selalu hade dina panyatan. Qul qouli hadza wa sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.